Urani ullutsinni oqallitsitsivoq minnerunngitsumik Narsami. Kujataa aningaasameerpoq, Kujataanilu uranisiortoqalissagaluarpat Kujataata annassutigisinnaagaat Illersuisut isumaqarput. Akerliusulli isumaqarput Kujataata naggatigiumaaraa. Qulaarpaallartippoq, isiginnaarluarisi. Uranimut angertut naaggaartullu paasissutissanik amigaateqarput. Uranili qanoq ulorianartigiva, siunissamullu qanoq isumaqarsinnaava? Inuussutissarsiornermut, suliffeqarnermut niuernermullu naalakkersuisoq Randi Vestergaard Evaldsen, tikilluarit. Qujanaq. Kuannersuarni uranisiortoqassagaluarpat qanoq navianartigissanersoq ilisimalluarpiuk? Tassa assigiinngitsut massakkut misissuinerit atuareerlugit aammalu misissoreerlugit soorunalimi paasissutissat suli pigiortuleratsigit annertunerusumik, suli kisiat paasilluanngilarput annerusumik qanoq inerneqassanersut. Soorunalimi utaqqivagut uku naggasiutit tikinissai. Kisiannimi ila assersuutigalugu angalanikuuvusi Naalakkersuisut urani pillugu paasititsiniaallusi. Taava aqagumiatagu ila uranisiortoqassagaluarpat piareersimavit? Aqagu uranisiortoqarnavianngilaq. Aatsaat VVM-it, Kisiannimi ukua aallaavigalugit paasissutissat massakkut pigineqartut. Aqagu uranisiortoqassagaluarpat piareersimavit? Aqagu uranisiortoqarnavianngilaq, taanna oqaatigisinnaavara. Innuttaasunut avatangiisinullu navianartoqassappat soorunalimi uranisiortoqarnavianngilaq. Sooq taava piareersimanngilatit? Oqaatigisinnaanngilara suli, uku pappiaqqat aammalu tunngaviusut tigunikuunnginnatsigit inerniliussat. Ingerlaqqinnginnitsilu Narsami innuttaasut alakkalaariartigit. Oqartariaqarpunga paasitinneqarnerput immaqa oqaatigisariaqarpara suli annikittutut isigivara. Aamma una pisissaq annertimmat. Aammalu uani Kujataani uumasuuteqarfiusumik aammalu naatitsinermik inuussutissarsiuteqarfiusumik ingerlatsiniarnermi taakkua peqatigisinnaanera manna tikillugu suli ilaatigut nalorninngilartumik inissisimapput. Paasititsiniaanerit ingerlagaluartut aarleqqittoqanngippallaartumik paasitinneqaqattaarnerput illuatungeqarpasinnaarmat. Siullermik inuussutissarsiuterput innarlerneqannginnissaa taanna pingaarnerpaavoq. Ukiut aasamilu ingerlaannartussaagunarami immaqa ulloq unnuarlu. Taava qanoq nakkutigineqassanersoq, qanoq sunnerneqassanersoq taanna pissanganartutut isigivoq. Nalornititsigami. Paasisaqariartuarpunga, nutaarsiassat pisinnaasakka paasiniartarpakka. Kisianni suli toqqarlugit paasitsiniasunik naapitaqannginnama, apeqqutigisinnaasagaluakka amigaatigaakka. Isummernissannik suli amigaateqarpunga. Naaggaarpunga. Suna pillugu? Tassa aamma paasissutissat ikippallaalaarami suli ikkappallaarluta tassami. Itinnginnami paasissutissat. Taavalu qaasiipajaaginnarlutik paasititsiniarput. Aatsitassarsiorteqalissappat amigaataagami aamma paasissutissat. Tassami oqallitseqaleraangat paativeerusimaarneq ilaanngitsoornera. Uumasuuteqarnerlu aatsitassarsiornerlu imminnut tulluarinngitsutut aamma isigigakkit. Ja, Inuit Issittormiut Siunnersuuteqatigiiffianni siulittaasoq Hjalmar Dahl, tikilluarit. Ukua takuarput Kujataani innuttaasut paasissutissanik maqaasisaqartut. Taanna illit ilisaraajuk? Ilisarnartorujussuuvoq aamma nalinginnaasumik uagut Inuit Issittormiut Siunnersuisoqatigiinniit angalagaangatta paasisartakkagut annertuut tassaapput naaggaaraanni angeraanniluunniit paasissutissanik assigiinngitsunik amigaateqartut pingaartumik avatangiisit qanoq sunnerneqassappat taavalu inooqatigiit, inuiaqatigiit qanoq aamma sunnerneqassappat pingaartumik Kuannersuarni taanna aatsitassat qaqutigoortut qinngornernillu ulorianartortallit taakku eqqarsaatigalugit. Taakku nalunngilagut pingaartumik qinngornerni ulorianartortai. Nunamiiginnarunik taakku navianartoqanngilaq. Kisianni qaqinneqarunik navianartut assigiinngitsorpassuit aallartittartut. Nunani allaninngaanniit paasisartakkagut naapertorlugit eqqortuupput. Kisiannimi Naalakkersuisut Kujataanut angalanikuupput paasissutissanik tunioraallutik, innuttaasunik ataatsimiititsillutik, TV-kkut takutitsillutik, taavalu quppersagaaqqanik aamma agguaallutik. Taakkua suunukua amigaatigigisi? Uagut toqqammavigisarput tassa Inuit Issittormiut siunnersuutigijanninngaanniit ICC-mi tassaavoq una angertitsiniaaneq imaluunniit naaggaartitsiniaaneq imaluunniit taannartaa uagut aallaavigineq ajorparput. Aallaavigisarput tassaavoq innuttaasunik toqqaannartumik peqataatitsinissaq. Pissutigalugu Narsami taanna piiaanissamut pilersaarut, Narsaanermut tunnganngilaq. Nunatsinni tamarmi tunngavoq. Minnerunngitsumillu aamma nunanut tamalaanut tunngalluni pissutigalugu una qinngornerni ulorianartortaa uraniuppat, thoriumiuppat, lithiumiuppalluunniit naluneqanngilaq navianartuusoq aamma sumut atorneqartartoq. Sumut atorneqartartut. Aamma soorlu sillimaniarnermut sorsunnermut nukissiorfinnut assigiinngitsunut atorneqartarnera taanna naluneqanngilaq. Taamaattumik amigaatigisarput tassaavoq avatangiisinut sunniutissaasuuppat, taavalu aappassaa naamik inuiaqatigiinnut sunniutissaasuuppat. Taakkua suli naluagut. Suummi ukua paasissutissat sanngeeqqutigigaat? Paasissutissat immaqa sorpassuit, ukiorpassuit Narsarmiunut taavalu aamma inuiaqatigiinnut paasissutissarpassuit saqqummiunneqartarput annertuumik teknikkimut tunngasut. Innuttaasut imannak toqqaannartumik immaqa isummerfigisinnaanngisaat. Kisianni ukua filmit ippassaanili takusavut takutippaat innuttaasut angeraluarunik, naaggaaraluarunik imaluunniit nalornigunik suli paasissutissanik amigaateqartut. Tassani amigaatigisaa uanga paasisara naapertorlugu tassaavoq avatangiisinut tunngasortaa taavalu aamma inuiaqatigiinnut sunniutissaat qanoq issanersoq. Taakku suli naluagut, paasivara aatsaat aappaa taakku saqqummersinneqassasut, taava kissaatiginartorujussuuvoq. Qujanaq, Hjalmar. Tassaavoq. Hjalmar, qujanaq. Naalaariarlara, imaat siullerpaamik avammut saqqummiunneqannginnerani pineqartut tassa Narsarmiut taavalu aamma Kujataamiut paasiteqqaartariaqarput suunukua tassani sunniutissat qanoq uku ittut. Ja, qujanaq. Randi, TV-kkut aatsaannguaq takoqqammerparput aamma Hjalmar Dahl oqarpoq paasissutissat naammanngillat. Isumaqarpit Naalakkersuisut paasissutissanik tunioraalluarsimagaluartut? Isumaqarpunga Naalakkersuisut amerlasoorujussuarnik paasissutissanik tunioraasimasut. Kisianni aamma paasinarpoq soorunalimi naammattutut isigineqanngitsut. Massakkut aamma suliffeqarfiup WSP aammalu VVM saqqummiuppai, uku aamma Hjalmarip apeqqutigisai. Kisianni soorunalimi uagut aamma Naalakkersuisuni tassa taakku misissortussaavagut suut imarinerai aammalu inuiaqatitsinnut aamma massakkut saqqummiunneqarnikuupput Naalakkersuisut nittartagaaniipput, inuiaqatittalu aamma taakku misissorsinnaavai, kisianni eqqaamasassaq aana suliffeqarfiup uku taakku siunnersuutigisimasai, soorunalimi uagut aamma tamatta akuutinneqassaagut. Aamma inuiaqatigut pilliutiginavianngilagut, taanna eqqaamaneqassaaq. Ja, Randi, qujanaq. Massakkullu Niels Zachariasen Narsami uranimut naameertunut illersuisoq. Skype-ikkut attaveqarfigissavarput. Niels Zachariasen, tamassa. Tusaavinga? Ja, aana. Hej. Ilissi Narsami suunukua paasissutissat amigaatigigisi? Tassa siullertut paasititsiniaanerit ingerlanneqarsimasut taakkua marluk, Naalakkersuisut aaqqissuussaat Aarhus Universitet suleqatigalugu. Taanna illuatungatigiortorujorujussuartut isigivarput. Tassa siullermik erseqqissaatigissavara urani naamimik peqatigiiffimminngaanniit uanga maannakkut peqataagama. Tassa paasissutissat killilerujorujussuit taakkunaninngaanniit saqqummiussorneqarput. Taava 2 timer ingerlanerani saqqummiusseriarlutik innuttaasut periarfissinneqarput. 1 time iluanni apeqquteqarsinnaallutik. Taavalu uagut apeqqutigisagut apeqquterparujorujussuaq akineqarnatilluunniit tassani. Tassa ajornartorsiutaat ilaa. Kisianni aamma Randip oqaasiinut naqqiissuteqalaarusuppunga uani oqarami Naalakkersuisut maanga angalanikuunerarlugit, kisianni taanna eqqortuunngilaq. Maanga angalanikuunngillat. Ja. Hallo? Ja. Kisiannimi Naalakkersuisui paasititsiniaallutik angalanikuupput. Taakkua naammannginnamik. Tassa amigartorujorujussuarnik assigiinngitsunik paasissutissanik tunuliaqarneqarpugut, GM-ip qalipaataanik ersarissumik saqqummertartunik. Ajoraluartumik taamaappoq. Uagut nammineerluta peqatigiiffiit aqqutigalugu paasissutissanik assigiinngitsunik nunarsuarminngaanniit pissarseqattaarsimavugut taavalu takusinnaavarput sakkukinaagaarujussuarmik sunniutigisinnaasaat tassani eqqartorneqartut. Ilaatigut aattassanut ajornartorsiutaasunut tunngassutillit, eqqagassartaanut tunngassutillit, avatangiisinut sunniutigisartagaanut tunngassutillit. Taavalu aamma minnerunngitsumik innuttaasut sugguunaatigut qulakkeerinniffigineqassanersut arlaatigut, taassuma suliniutit piviusunngussagaluaruni taarsiiffigineqarnissamut tamakku tunngasut minnerpaamilluunniit aamma eqqaaneqarnikuunngillat. Ja. Uranimik akulinik aatsitassarsiortoqalissagaluarpat suut aarleqqutigigassigit? Tassa aarleqqutigaarput, maanna Kujataa immikkuullarissuuvoq. Tassa inuutissarsiorfiuvoq, nunaateqarfiuvoq, uumasuuteqarfiuvoq, taavalu aamma immami aamma inuutissarsiortoqarluni. Taassuma saniatigut nunarsuarmioqataavugut aamma, Passumat aatsitassarsiorfissat pilersaritaasut, eqqagassartai katersorneqartussat arlaatigut ajutuussagaluarpat siaruaani annertoorujorujussuaq pisissaavoq. Qularnanngitsumik Kalaallit Nunaat sineriaa Sarfaq, immap Sarfaa atorlugu sunnineqarsinnaalluni. Taamaammat Narsarmiuinnarmik tunngassuteqanngilaq una, kalaallinik tamanna attuumassuteqarpoq. Ja, Niels Zachariasen, qujanaq. Randi Evaldsen Vestergaard. Vestergaard Evaldsen. Ukua Narsarmiut ernumassutaa paasisinnaavigit? Soorunalimi paasinartorujussuugama paasinnaavara apeqqutissani tassami ulikkaarmata. Kisianni oqaatigisinnaavara, Naalakkersuisut aamma angalanikuupput, aamma Narsami, nittartakkatsinnut iserussi takuneqarsinnaavoq qanoq angalatigisimanersut aamma suut paasissutissat ilineqarsimanersut. Taassuma aamma saniatigut ilisimatuut assigiinngitsut angalanikuupput paasititsiniaallutik. Taamaammat paasititsiniaasoqarsimannginneranik oqaaseqarneq ilumuunngilaq, paasititsiniaasoqartarpoq. Kisianni soorunalimi aamma suli aalajangiisoqanngilaq. Aammalu ingerlapput suli tusarniaanerit. Massakkut aamma VSP taavalu VVM-it ilineqarsimasut taakku soorunalimi aamma tusarniaassutigineqaqqissapput, nalunngilara aamma ICC-kkunninngaanniit taakku tusarniaanerni aamma akuutinneqarsimasut. Taanna aamma nutaaliaavoq, akuutinneqarnerulernissaat, soorlu ICC-kkut, KNAPK-kkut taakku, assigiinngitsullu. Taamaammat suli aalajangertoqanngilaq, aamma paasinnaavara suli apeqqutissaqartoqartoq. Kisianni neriorsorsinnaavakka suli paasissutissanik aammalu tusarniaanernik amerlanernik peqalerumaarmat siunissami. Soorlu ila oqarputit angalasorujussuusimallusi paasissutissiiartorlusi. Taava tullissaani arlaatigut paasissutissiiqqilerussi qanoq pitsaanerusariaqarpisi? Tassa massakkut aamma taanna paasiniagassarput sunaana amigaatigineqarsimasoq. Qanoruna taava immaqa Narsarmiut aammalu inuiaqatigiit allat nunatsinniittut sunaana pisariaqartissimagaat, sunaana amigaatigineqarsimasoq. Uagut pisussaaffiginngilarput Naalakkersuisuninngaanniit imaat, innuttaasut naapikkiartoraangatsigit, pinngitsaalillugit aggersarnissaat piumassuseqarlutik aamma aggertussaammat, taanna aamma uagut eqqarsaatigisussaavarput aamma inuiaqatitta. Taamaalilluta arlaatigut immitsinnut naaperiartussaassaagut taakku piumasaat aamma uagut eqqorniarlugit. Qujanaq. Uranisiortoqalissagaluarpat suliffissarpassuit pilersinneqassapput aningaasarsiorluartoqalissallunilu. Piiaanerli, utoqqatserpunga. Naviananngitsoornavianngilaq. Taama oqarpoq geokemikeri Jens Søndergaard. Ilungatassiaq takulaariartigu. Uani tassa Kuannersuarni uranisiortoqalissagaluarpat suliffippassuit pilersinneqassapput aningaasarsiorluartoqalissallunilu. Qinngulanernilli piiaaneq tassa radioaktiviusunik navialinngitsoorfiunavianngilaq. Altså, man kan sige, minedrift generelt. Aatsitassarsiorfiit ataatsimut isigalugit uranisiorfiugunik allanilluunniit piiaavigunik ajoraluartumik navianartoqanngitsoorneq ajorput. Navianaatilli misissueqqissaarnertigut malittarisassiornikkut nakkutiginninnukkullu millisinneqarsinnaapput. Canadami uranisiorfiup aallarteqqaarnerani uranimut atatillugu aarlerinaataasinnaasut ilisimaneqarsimanngillat. Taamaalilluni sillimaniarnerit sumiginnarneqarsimallutik. Tamatuma kingunerisaanik saliinissaq ullumikkumut suli annertoorujussuarmik suliassaqarfiuvoq. Ajutoornerilli tamakkua ullutsinni aatsitassarsiorfippassuaqarneranut sanillersuuttariaqarpagut. Ajutoornerit tamakkua misissorneqarnerisigut eqqakkanik toqqorsiviit siunissami nalunanngitsumik isumannaannerulersinnaapput. Ajutoornerit ilisimasaqarfigineqarlualertussaammata navianassuseerutivinnavianngillalli. Men helt fjerne risikoen kan man altså desværre ikke. Aatsitassarsiorfiit ammasut soorlu Kuannersuartut ittut aatsitassarsiorfinni matoqqasuninngaanniit pujoralannik teqqakaatitsiffiunerusartut taassuma aamma oqaatigaa. Kisiannili. Uranminedrift er ikke nødvendigvis. Uranisiorfiit aatsitassarsiorfinniit allaniit ulorianarnerusariaqanngillat. Uranimiilli sinnikunillu qinngulanerit soorunami immikkut eqqumaffigineqartariaqarput. Avatangiisinillu nakkutiginninnermi ilanngunneqartariaqarlutik. Opmærksom på og blandt andet inkludere i miljø. Naalakkersuisoq. Uranimiinngooq aatsitassarsiorneq pinngitsoorani arlaatigut navianartoqartuaannassaaq. Taamaakkaluartoq Kuannersuarni aatsitassarsiorfiliortoqassava? Taanna oqaatigisinnaanngilara, aatsaannguaq aamma oqaatigereerpara. Uku VVM-it, VSP-llu aamma takutissavaat navianassusaa. Oqareerlungalu aamma aatsaannguaq inuiaqatitsinnut pilliuteqarnavianngilagut. Ja. Taava massakkut Kommune Kujallermi borgmester Jørgen Wæver Johansen Skype-ikkut attaveqarfigissavarput. Jørgen Wæver Johansen, tikilluarit. Qujanaq. Uranisiortoqalissagaluarpoq Kujataani innuttaasut arlaatigut eqqugaassangatipput. Illilli qanoq piareersimatigaat? Isumaqarpunga eqqaamasariaqartoq tassaavoq suliffeqarfiup taamatut piiaanissaminut akuerineqassaguni. Taava pisussaaffigivaat avatangiisinut, inunnut aammalu uumassusilinnut navianartorsiutaanngitsumik taamatut ingerlatsinini uppernarsartussavaa ingerlassinnaassallugu. Aamma annertoorujussuit taakkua misissuinerit suli innuttaasunut apuunneqanngillat. Taamaammat ila suliffeqarfiup suliniut qanoq ingerlanniarnerlugu tamatta naluarput, iternga tikillugu misissorsinnaanngorutsigu taava tamatsinnut ajornannginnerulissaaq aalajangersimasumik isumaqarfigissallugu. Ja. Narsami innuttaasut ilaat uranimut naaggaarput ilaalu angerlutit. Illit sorliit tusaaniartariaqassavigit? Uanga inuutissarsiornerup Kujataani inerisarneqarnissaanut angertuuvunga. Kisianni soorunami isumaqarpunga inuussutissarsiut sunaagaluarpalluunniit taanna allanik inagiisariaqanngitsoq aamma peqatigiilluni ingerlatsisinnaaneq piusinnaasariaqarput, kisianni pingaarnerpaatut inuit sulisut avatangiisigut allallu mianeralugit ingerlatsinissaq, soorlu aamma inatsisitsinni taama tunngavissinneqarsimasut, taakkua tamakkiisumik malitsinneqarnissaat soorunami pingaarnerpaatut isumaqarfigivara. Ja, taava isumaqarpoq taava uranisiortoqarnissaa aalajangiunneqarpat soorunalimi illit tassa uranisiortoqarnissaa naalaannassavat. Akuerissavat. Taakku uanga nunatsinni inatsisit, inatsisartut piliaat ataqqivakka. Aamma naatsorsuutigilluinnarpara inatsisartortatta aamma naalakkersuisut arlaannaatigulluunniit innuttaasunut navianaatilinnik kinguneqarsinnaasunik avatangiisitsinnik sequtserisinnaasunik aalajangersaanavianngitsut. Taamaammat inatsisit namminneq piliagut sukannersut aallaavigalugit aaqqiisoqarsinnaasutut naliliisoqarpat, taava soorunami isumaqarpunga maani Kujataani aamma uagut sapinngisamik annertunerpaamik peqataallutalu iluanaaqataanissarput aamma inuiaqatigiit taanna piareersartariaqaripput. Jørgen Wæver Johansen uterfigeqqissavatsigit. Hjalmar Dahl. Uranisiortoqalissagaluarpat suliffissarpassuit pilersinneqassapput, taava aamma aningaasarsiorlualertoqassaaq. Ilissi pinngortitaq qanoq eqqarsaatigaasiuk? Soorunami aatsitassarsiorneq sunaluunniit ingerlanneqassappat pingaartorujussuuvoq avatangiisinik innarliinnginnissaq. Taavalu aamma imaat, soorunami innuttaasut qanimut peqataatillugillu paasitinneqarnissaat tamatigut pingaaruteqartorujussuuvoq. Uagut aallaavigisarput tassaavoq suliassaq angisuusoq, sunaluunniit pilersinniaraanni taava innuttaasut kiffaanngissuseqartumik. Taavalu suliap aallartinnginnerani sioqqutsisumik. Taavalu paasisat toqqammavigisassat eqqortut aqqutigalugit innuttaasut angersinnaanerat imaluunniit naaggaarsinnaanerat anguneqartariaqartoq. Taamaattumik uatsinnut pingaarnerpaaq tassaavoq innuttaasunut qanimut peqataatitsinissaq. Ippassaq taakkua, ippassaanilu TV-kkut aallakaatinneqartut, aamma oqimaaqatigiittutut uanga isiginngilakka. Taassuma iluani oqaatigineqartut ilaat tassaavoq soorlu uranimik imaluunniit qinngornermik uloriartortalinnik piiaaneq aallartissagaluarpat. Inuussutissarsiutit allat inerisarneqarsinnaasut soorlu Kujataa inuussutissaqarfissuartut isigigaanni. Taava aningaasaliiumasut aamma nangaalersinnaapput. Tassa taanna aarleqqutigineqarsinnaassaaq aamma. Soorlu uranitalinnik qinngornermik ulorianartortalinnik piiaanerup kinguneranik soorlu naasorissaanermik annertunerusumik inerisaasoqassappat taava avataaninngaanniit aningaasaliiumasut tunuartitilernissaat annilaangagineqarsinnaavoq. Aamma una ernumaneq annertusoq malunnarpoq. Uagut aamma ukiuni kingullerni paasitsiniaraangatta taanna malunnartorujussuuvoq. Taamaattumik soorlu Narsaminngaanniit nuukkusuttut aamma nuukkusunnertik narsarmiut ilaasa nuukkusunnertik aamma oqaatigisarpaat. Allaat oqaatigisarpaat piiaasoqalissagaluarpat taavalu nuukkusulluta, taava pisortaninngaanniit ikiorserneqassaaq nuunissatsinnut. Pissutigalugu taama annertutigisumik suliffeqarfimmik pilersitsissaani ammasuusussaalluni ilaa, aamma navianaqqutaa tassaniittoq uanga isumaqarpunga. Taava pisortaninngaanniit ikiorserneqarnissat allaat apeqqutigisarpaat soorunami uagut akisinnaanngisaq. Ja, Hjalmar qujanaq. Randi, ukua ernumassutaat paasisinnaavigit? Soorunalimi paasisinnaavakka, aamma taamaammat pingaaruteqarluinnaqqissaarpoq akuutinnissaat. Ja. Massakkullu videomik, filmimik takusaqalaassaagut. Halvvejs op ad fjeldet imod Kuannersuit-plateauet, der ligger den gamle mineskakt. Og det er lige oven for den, at man vil starte en mine, hvis man får en tilladelse. Og der vil man starte det som en åben mine, og den udgravede malm fra den åbne mine skal køres over til et fysisk anlæg, der ligger i sadlen her imellem Kuannersuit og Ilímaussaq, hvor der skal være et knuseværk. Det vil man simpelthen bygge, hvor man så udvinder malmen i en våd flotation, som det hedder. Når den så er blevet fordelt, så kan man sende det i nogle lukkede pipelines over til midten af dalen heroppe, nede for foden af Ilímaussaq, vil man lave det kemiske procesplant. Ja. Og der skal selvfølgelig laves veje imellem de to fabrikker. Når så den kemiske proces er overstået, så skal man jo fysisk flytte sin tailing, sit restprodukt, fra den kemiske procesplant i lukkede pipelines med vand op til DASEC-skråningen her. Op på den anden side af de her snefaner, der ligger Dasæksøen. Og det er her, man har foreslået ved eksperters hjælp, at det vil være mest formålstjenligt at oprette sin tailing. Og så derfra, hvad hedder det, skal der selvfølgelig også være vej, adgangsvej ned gennem dalen, ned imod Narsaq by. Og så kan man se nede i Narsaq Ilua, den halvø, der går ud til højre for Narsaq by, det er der, man påregner at lægge sin havn til udskibning af malm og indskibning af forsyninger, kemikalier og hvad der nu skal til for at drive minen. Så det er sådan i grove træk den fysiske fodaftryk, en mine kommer til at have i dalstrøget og Narsaq Ilua. Ja, massakkut partiit tamarmik tamaaniipput. Múte Bourup Egede, Inuit Ataqatigiit. Partii Naleqqaminngaanniit Per Rosing Petersen, Demokraatininngaanniit Randi Evaldsen, qanormaa, Vestergaard Evaldsen, taavalu Atassumminngaanniit Sivert K. Heilmann, Siumuminngaanniillu Jens Erik Hedegaard. Tamassi tikilluaritsi. Siullermilli Jørgen Wæver Johansenip uterfigeqqissavarput. Hallo? Hallo. Tikilluaqqigit. Apereqqissavakka, sooruna Kuannersuarni aatsitassarsiorfeqalernissaa tapersersuat? Oqareernittut uppernarsarneqarsinnaappat suliniut taamaattoq ingerlanneqarsinnaasut nunatsinni isumannaatsumik avatangiisinut aserorteriffiunngitsumik aammalu inunnut innarliutaasumik ingerlanneqassanngitsoq qulakkeerneqarsinnaappat. Taava soorunami suliffiit, suliffipparujorujussuit matumani pilersinneqarsinnaasut aningaasarsiorneq nunatsinnut iluaqutaangaarluni inissisimalersinnaasoq, ilinniarfippassuit pilersinneqarsinnaasut, nunallu maani immikkoortuani aningaasarparujorujussuit kaaviiaartinneqalersussat aamma suliffinnik ilaqutariippassuarnillu inuunermik allaanerujussuarmik periarfissiisussat taakkua iluatinnartortaqarput. Taamaammat inuussutissarsiut taanna isumannaatsumik aqunneqarluarluni ingerlanneqarsinnaappat inatsisiliagut sukannersut iluanni tamannalu qulakkeerneqarsinnaappat taava sutigut ajussagami inuussutissarsiut taanna inuussutissarsiornertulli allatut isigalugu maani nunatsinni iluaqutiginiarnissaa. Paasineqarpammi navianarluinnaqqeqqissaartoq. Taanna isumat suli aalajangiussimaannassaviuk? Soorunami inatsisiliatta iluani periarfissarititaasut taakkua qulakkeerpassuk inuussutissarsiut navianaraluartorluunniit aqunneqarluarluni ingerlanneqarsinnaasutut paasineqarpat taava isumaqarpunga ingerlanneqartariaqartoq. Aamma inuussutissarsiornermi ingerlatsiviit allat ulorianaateqartutut oqaatigineqarsinnaapput, assersuutigalugu ajoraluartumik ukiut tamarluinnaasa aalisarnerup iluani nunatsinni ajunaarnernik nalaataqartarpugut. Kisianni tamatuma kingunerini ajorpaa aalisarneq tamaat inerteqqutinngorlugu nunatsinni isigineqalertarnera. Taamaammat ila pissutsit piviusut aamma uani aallaavigissavagut. Ilaatigut assersuutigiinnarlugu massakkut taagorneqarpoq una uranisiorfissaq. Kisianni aatsitassanut qaqutigoortut piiarniarneqartut taakkualu akornanniipput uranitalaalik, taannalu aamma aatsitassarsiortoqassappat piiarneqartussanut ilaavoq. Ja. Múte Bourup Egede, ilissi Inuit Ataqatigiinninngaanniit uranisiortoqarnissaanut akerliulluinnarpusi, sooruna? Tassa siullermik oqaatigissavara, Inuit Ataqatigiit kisimik uranisiornermut akerliunngillat. Innuttaasullu amerlasoorujorujussuit uranisiornermut akerliusuupput. Taakkuuppullu tusarnaarneqaratik massakkut pisit, isimaat aarleqquteqarnerat tusaaneqarimanngitsoq, isummersornerat ataqqineqanngitsoq, illuatungilersorneqaannavitsit allatut isumaqarmata tusaajumaneqaratik, aali nuna tamakkerlugu tamat oqartussaanerani ingerlatsiviusoq. Uranisiornermi aatsitassanillu piiaanermi ulorianartut assigiinngitsut piusarput. Qinngornerit ulorianartut piiarnerit uraniupput thoriumiuppat, aammalu uani eqqartorparput Narsami Kuannersuarni aatsitassarsiorfissaq. Fluorimik annertoorujorujussuarmik imalik. Taakkua tamarmik pingasunngorlugu taagaanni, tamakkua illersorneqarsinnaanngitsumik massakkut piiarneqarsinnaanngillat. Qanorluunniit oqalutseqaraluarpat. Atassut ilissimi? Atassumminngaanniit qangarsuarli nunami aamma aatsitassarsiorneq eqqarsaatigalugu aallartittoqarsinnaanera misissuisimanerlu oqallittarnerpaarusullu peqataaffigisarsimavugut. Suniartuununa. Nalunngilara aamma Inuit Ataqatigiikkormiut Narsamiunngikkaluarpat uranitalaalinnit nunatta sinnerata ilaanni naaggaanngitsut. Tamanna pivoq. Ila taamaattumik misissuinerpassuit Inatsisartuni ilaasortaarsimasuat assigiinngitsut uanga Canadamiinnikuuvunga. Aamma aatsitassarsiorfiit allat alakkartarnikuuagut. Nuna innuttaasa tamarmik iluaqutigigaat aamma naviasaarineq isumaqarpunga piinnarnagu inatsisit inatsisiliarisimasugut soorlu oqaatigineqaqattaareersut taakkua tusaaneqartariaqartut inunnut, pinngortitamut, uumasunullu naviataasumik kinguneqassanngippat aatsaat qinnuteqartoqarnera aallaavigalugu nalilersorneqassapput. Taanna paatsuungananngivissoq inernilereerlugu akerliuneq malinnaatitsinnginnerlu eqqunngilaq, oqallinnerpassuit pisareerput tusagassiorfitsigut orniginnilluni illoqarfinnilu allani. Isumaqarpunga taanna inissilaartariaqartoq aamma illuatungaannaa oqallisigineqarsinnaanngimmat. Per Rosing Petersen, ilissi aamma uranimut naaggaarpusi. Naviasaarivisi? Siullermik uani aallakaatitap aallartinnerani Naalakkersuisut sinnerlugit Randi Vestergaard Evaldsen oqariartuutaat toqqissiallannalaarpoq, tassa aamma tassani ersersikkamiuk paasititsiniaanerit aamma ilisimasat naammanngitsut aamma taamaakkami. Imannak naaggaarniaannarlutit naaggaartoqanngilaq, aallakaatitat marluk ullut kingulliit aallakaatinneqartut ersersippai inuiaqatigiit avissaaqqasut. Uagullu isumaqarpunga qilikkat politikkikkut issiasut pingaarnerpaatut qulakkeertariaqaripput inuiaqatigiit toqqissillutik aalajangiisinnaassuseqalernissaat, aalajangiisinnaassuseqalernissamullu aqqutaavoq paasissutinik naammattunik tunioraanissaq, iluaqutaasinnaasut, ajoqutaasinnaasut tamaavisa taakkartorneqartariaqarput, inuiaqatigiillu qulakkeertariaqarparput. Soormi una naaggaartusi? Tassa naaggaarpugut massakkut misigisimannginnatta paasissutinik naammattunik aalajangernissatsinnik peqarata. Ila arlaannarpulluunniit oqarsinnaanngilaq urani uloriananngitsuusoq. Kisiannimi ila urani ulorianartuummat ullut kingulliit Inatsisartuni, ila Inatsisartuni inatsisissaq aalajangersakkat assigiinngitsut aalajangersaappagut, aatsaat tassani alliit taamaasiortoqarneq ajorput, tassuunartaatigut takutippaa immikkut qinngornerni ulorianartunik aatsitassarsiorniaraanni qanoq iliortoqassanersoq. Taamaattumik taakkua ila allaassutigineraat ersereermat qulakkeertariaqarparput inuiaqatigiit toqqissinissaat Siorapalummiippata, Illoqqortoormiitta Narsamiikkaluarpataluunniit. Tamanna oqariarlunga aamma eqqaamasariaqakkatta alla ilagivaa. Aatsitassarsiornermut qinnuteqarnikut 80, 90 tungaanoorput. Qinnuteqarnikut taakkua akornanni una ataaseq sammivarput. Massakkut aamma alla oqartilaassagatsigut. Siumuminngaanniit. Tassa siullermik oqarusuppunga uani 2013-imi 092 taajugarput atorunnaarsinnaanera sunaana siunertaasoq, tassa misissuisoqarnissaa, periarfissiisoqarnissaa suliffissanik, pisariaqartitsinissanik pilersitsinissaq, aningaasarsiorfissanik pilersitsinissaq, periarfissanik inuussutissarsiornikkut periarfissiineq ammaapparput. Tassa kisianni una suliniut aamma ingerlavoq, qujanartumik 2011-imi Inuit Ataqatigiinniit uranimik misissuinissamut akuersissummik tunineqarmata Kuannersuakkormiut. Taamanikkut tunineqarsimanngitsuugunik misissuinissamut uranitaanut suliniut inissimassagaluarpoq taamanili. Kisianni Inuit Ataqatigiinniit tunineqariarami suliniut ingerlaqqippoq. Taamanikkut aamma tunngavilersuutaavoq, atu misissuisoqarli. Isumannaatsumik ingerlassinnaavaa imaluunniit naamik. Misissuisoqanngitsoq suli taamani unitsinneqarusussimanngilaq. VVM suli saqqumminngitsoq, VSP-taalu avatangiisit missingiutitai suli saqqumminngitsoq unitsinneqarusussimanngilaq. Taamaammat massakkut VVM-itaa avatangiisit missingiutaa saqqummingajalerpoq saqqummeриnngikkuni. Taassumalu takutissavaa isumannaatsumik ingerlassinneqarsinnaanersoq imaluunniit naamik. Siusinaartumik oqartoqarsinnaanngilaq, ilisimatut aamma taanna taama oqaluuserisarpaat, oqaatigisarpaat. Nunat allanut angalanerpassuit aamma Inuit Ataqatigiit peqataaffigisaannik taamatut oqariartortuarput. Aamma 2010-mi angalapput Canadamut, nalunaarusiaannaq allaqqavoq. Siusinaartumik oqaatigineqarsinnaanngilaq, kisianni ilisimatut tassani oqarput ajornarnavianngilaq, takunikuunngilagut ajornartunik, aamma immikkut ungaluunngilersornissaa pisariaqanngilaq. Taamaammat nunani allani takoreerparput nutaaliaasut periutsit atorlugit ajornanngilaq. Taava uani oqarpugut periarfissiisa misissuisoqarli, taava inatsit naapertorlugu aamma allaqqavoq periarfissiissut misissorneqarli, ajussappat taava akuerineqarsinnaanngilaq. Akuersisoqassappat inatsit unioqqutinneqassooq. Taamaammat inatsisitigut illersugaavugut, periarfissiissut misissorneqarpoq VVM-itaa VSP-taalu takkuppat nalilertigut. Randi, illit massakkut Demokraatitut maaniipputit aamma naalakkersuisuuvutit. Kisianni Demokraatitut aperissavakkit. Ilissi Demokraatininngaanniit uranisiornissaq qanoq ammaffigitigivisiuk? Tassa Demokraatininngaanniit oqaatigiuaannagarput aana avatangiisinut peqqissutsimut aammalu inunnut uumasunullu isumannaallisaanermullu ajoqataassanngippat soorunalimi ajortussaqartinngilarput. kisiat inuit pilliutiginavianngilagut. Ja. Taava uranisiortoqaleraluarpat kingunerlutsitsisoqartussaavoq imaluunniit kingunerlutsitsisoqassagaluarpat imaattoq suliassarujussuusussaavoq. Taava kinguaatta suliassaq tigusariaqassava? Tamanna pissusissamisoorpa? Tassa ila, uranip qinngornerup ulorianartut allaassutigivaat taakkua qinngornerit takuneqarsinnaannginnamik kisiannili, ila ulorianassusaat affaannanngortinneqarnera ukiuni 100.000 sinnerlugit sivisutigaaq. Taamaattumik tassuunartaannaatigut ila allaalluinnaqqinnaarnerat ersersikkamiuk. Taannalu asuli millisarneqarsinnaanngilaq eqqissisaanermut tunngaveqarluni, taamanna iliorneq piviusorsiornerunngilaq, inuiaqatigiinni upakaatitsiniarneruvoq. Kisiannimi ila ukua eqqarsaatigigutsigit. Kinguaatta, ukua kinguaatta, kinguaassatta akisussaaffik tigusariaqassavaat? Tassa isumaqarpunga, piffissaq piffissanngorpat, kinguaappat uagulluunniit nalitsinniugaluarpat piffissaq inuiaqatigiit toqqissippata taanna aalajangernissaq tigujumaarparput. Imaanngitsoq aatsitassarsiortup Inatsisartut inuiaqatigiit toqqusassillugit aalajangertinniarsarissagaat qinnuteqaat tunniutereerlugit. Inuiaqatigiit pingaarnerpaarpaat toqqissillutik aalajangersinnaanissaanik. Aningaasaqarneq pillugu, Jannaap oqarneratut imaattussagutta aatsitassarsiorniarlutik qinnuteqartut misissuiniarlutik 80 missaanniipput, taakkua taava aallunniartigit, taakkua qularnanngitsumik tapersersorsinnaavagut partiit sumiikkaluaruttaluunniit, taava taakkua aallunniartigit, sinneri taava una ataaseq assortuussutaasinnaasoq massakkut inuiaqatigiit toqqissinnginnerat peqqutigalugu taanna tikissaqqaarparput. Aamma uani pingaaruteqartorujussuuvoq eqqaamallugu ila aatsitassarsiortut qinnuteqartut suliffeqarfik kikkuuppat, suuppat, qanoq oqaluttuassartaqarpat, inuttaaq qanoq ittuuppat, qanoq iliornikuuppat nunani allani, tamakkua sumik kumiilluinnartumik misissortaqarput. Illit qanoq oqaasissaqarpit? Tassa soorunami aatsitassarsiorneq sunaluunniit aamma ullumi Radioavisimi tusaavarput ilisimatooqartoq, aatsitassarsiorneq sunaluunniit ulorianartortaqarpoq. Aamma uranitalinnik aatsitassarsiorneq, allanut aatsitassarsiorneq sanilliullugu imatut ulorianarnerungaanngitsoq teknikkitaa eqqarsaatigigaanni aamma nunani allani taanna takuarput. Tassa qinikkat angalasarnikooqaat nunatta karsia akiliisillugu misissuinissamut ullaallugu periarfissaqartinneqarpugut akissarsiaqarluta. Taamaammat misissukkat naapertorlugit oqallinneq aamma pisarialerujussuuvoq, uani misigissutsit sakkortugamik uranimik oqartoqaannartoq. Taamaammat aalajangiinissamut pisariaqarpoq misissukkat ilisimatuullu oqariartuutaat toqqammavigissallugit. Assersuutigalugu aap qinngornerit ulorianarsinnaapput. Kisianni aamma nalunngilarput aamma paasisartagarput aana angalagaangatta. Timmisartortartoq piluuteq aatsitassarsiorfimmik uranitalimmik sulisumiik qinngornermik pinerusarpoq. Qutsissumi timminermi qinngornerit annertuut pineqartarami. Imaluunniit røntgensygeplejerske assiliisartoq soorlu saarnginik napisimanerluta. Taanna aamma qinngornermik pinerusarpoq. Taamaammat qinngornerit aap ulorianarput. Kisianni annertussaaguni qanoq tassani sulissagaanni. Taamaammat aamma misissukkat toqqammavigitigit. Múte. Tassa siullermik akilaartariaqarpara. Inuit Ataqatigiit ersisaaripput. Inuit Ataqatigiit imaaliorput, imaaliorput, imaaliorput. Partiit allat tassa taanna kisiat sakkerileqqavaat. Innuttaasut aarleralitik, innuttaasut pisinnaatitaaffimminnik peqarlutik, paasisaqarusukkaluit akerlilersorneqarput ilissinniit allat isumaqarmata tusaarusunnginnassiik ersisaarineqarpasi. Innuttaasunut uani pineqartut, innuttaasut ilissinnuinnaq ataqqinnitsoq, ilissinnuinnaq qinersisoq taakkua tusaaniarsinnaanngilasi. Una aamma apeqqut akissavara massakkut. Naamerluinnaqqissaaq, eqqakkat 85, aatsitassat piiarneqartut 85 procentia tikillugu igitassaq. Tatsimi ukiuni 100.000-ilinni kinguaassatsinni kingornutsillugu paarerujoortitassaq utsersornaveersaartillugu uagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit akuersaarnavianngilarput nalinagu suna iluanut ikineqalernersoq. Atassut, qanoq illit tassunga oqaasissaqarpit? Tassami assersuutigiinnarlugu pisinnaanngilagut una inatsit aqqutigalugu paasisitsiniaanissaq. Aammalu innuttaasut peqataatinneqarnissaannut oqaluttarnerput soorunami pimoorupparput. Aamma isumaqarpunga partiimi kina silatunerua imaluunniit ilisimasaqarnerua aatsitassanut tunngilillugu taanna pingaarnerunngitsoq. Nalaatsorput immaqa kinguaakka eqqarsaatigalugit inuutissarsiornikkut aningaasarsiornikkullu periarfissittariaqarpagut. Aatsitassaqarmat sineriatsinni Tunumilu. Taanna siuariartorpoq. Taava aana oqaatiginiakkama naatsunnguamik eqqaalaarlara. Ilisimatuut assigiinngitsut taavalu paasiniaasarnitsinni misilittagarineqartut, oqaatigineqartartullu, namminerlu takusat, Taama ulorianartigisoqarneq ajorput. Randi, illit tassunga qanoq oqaasissaqarpit? Tassa uku tusarniarneqaratik eqqartorneqartut soorunalimi tusarniarneqarput aamma aatsaannguaq oqaatigereerpara. Pisussaaffigivaat aamma inuiaqatitta takkunnissaat tusarniaanernut. Ukununnga kinguaatsinnut tunngatillugu oqaatigereerpara aatsaannguaq aamma soorunalimi aatsitassarsiortoqarnavianngilaq suugaluarpalluunniit navianartuuppat. Avatangiisinut aamma sunniuteqassappat imaat aatsitassarsiortoqarnavianngilaq. Ukua misissuinerit takutikkumaarpaat siornatigut aatsitassarsiornerup nalaani aammalu kingornatigut suut, qanoq suut sunniutaassanersut. Taava ja, massakkut apeqqumut allamut. Takutinneqartoqarpallu, ja, sunniuteqartoqassasoq soorunalimi aatsitassarsiortoqarnavianngilaq. Ja. Piareernatsumik. Tassa uani Siiva isumaqatigisorujussuuara oqarmat ila uani uranimik ilisimasaqarniutissanngilagut. Aamma uanga qanoq isumaqarnerlunga uani pingaaruteqanngilaq. Uannut pingaarneruvoq inuiaqatigiit tusaaneqarnissaat, inuiaqatigiit aalajangeeqataasutut misiginissaat. Ja, taava massakkut apeqqut allamut. Kujataani naasorissaasoqarpoq, savaateqartoqarpoq takornariartitsinerillu. Tassa taakkua inuussutissarsiutigineqarput. Uranisiortoqalissagaluarpat taakkua eqqugaarataannaapput. Taakkumi. Múte, illit. Taakkua inuussutissarsiit ukiut hundredejut sinnerlugit ineritissimasaat aalisarnerippat, aamma savaateqarnerippat, aamma piniarnerippat, taakkua akigalugit aatsitassanik piiaasoqassanngilaq. Taakkuaakkua kalaallit nammineerlutik inerititaat, uumassusillu aallaavigalugit, uumaatsullu aallaavigalugit nuna manna inerisarneqassanngilaq. Maani uumassusillu aallaavigalugit inerisaassuugut, uumaatsunut atuvisinnaanerput illersorsinnaasumik aatsaat ingerlanneqarsinnaappat atertassavarput taanna. Piareernatsumik. Tassa uani aallakaatitap kingullermi Erik Røde Frederiksen Qassiarsumminngaanniit oqaasii sakkortuumik uannut sunniuteqarput, taanna nassuerutigissavara aamma ernumanerat paasinarpoq. Taamaattumik uani pingaaruteqartorujorujussuuvoq ila ernumajunnaartittariaqarpagut, aalajangernissami inuit tamarmik peqataasariaqarput, sioorpalummiuppata, sumiikkaluarpat aamma imaakkami ila namminerluunniit illuliorniarutta, illup toqqavissaalu pisiarisinnaannginnatsigu ukua kikkut tamaat kalaallit tamaat pigigamikku aatsitassarsiortoq uranisiorniarpata allamilluunniit aatsitassarsiorniarpata taanna nunaminertaq pillugu kalaallit tamarmik tusarniarneqartussaapput, kalaallit tamarmik aalajangersaaqataasussaapput, taannalu pingaaruteqarnerpaavoq aamma uani oqallinnermi puigassaanngitsoq. Ja, Atassut naatsumik. Ja. Isumaqarpunga partiit tamatta politikkeriipput avatangiisinut tunngassuteqartut aamma uani savaateqarnermi aammalu naatitat eqqarsaatiginerullugit. Illoqarfik Narsaq avataaniikkaluarpoq qularutissaanngippoq, partiit tamatta isumaqatigiittorlugu angaassasugut aallartinnianut aatsitassarsiornermut. Suliffiit ataavartut aningaasarsiorfissallu namminersulivinnissamut angersimasugut ornittariaqaratsigu aamma akissaqartariaqalerpugut, susoqartariaqalerpugut, isumaqarpunga alloriartortugut, aamma taanna isumalluarnarpoq, una akimmiffiginernagu, Narsaq kisiannili aatsitassarsiorneq ataatsimut tamaat isigalugu isumaqarpunga isumatuumik immersoqatigiillutalu oqaloqatigiittariaqalersugut, assertuussutigisaqartarparput qasseriarlunga taanna peqataaffigissavara uanga, siunissamut isigisariaqarpugut, suleqatigiinnerusariaqarpugut, paaseqatigiinnerusariaqarpugut, aamma sapinngilagut taamatut. Qujanaq. Ja, suleqatigiinnerusariaqarpugunngooq. Siumuminngaanniimmi. Kujataani inuussutissarsiut taannami. Tassa soorunami politikkerput tamarmik assigiipput tassani pilliuteqartoqarnianngilaq inuussutissarsiutinik arlaannaanilluunniit. Aamma inerisaaneq uani aatsitassarsiornermi sumiikkaluarpalluunniit nunatsinni politikki taannaavoq, inatsimmi aamma taannaavoq. Partiit tamatta aamma aatsitassanut inatsit akuerinikuuarput. Taamaammat inatsimmi ersareqqinnaarput maleruagassat. Savaateqarneq, aalisarneq allalluunniit pilliutaassanngillat. Taannalu suleriuseq imaappoq, qinnuteqartussap uppernarsassavaa ajornanngitsumik ingerlassinnaallugu inatsit naapertorlugu. Uppernarsarsinnaanngikkunniuk kialluunniit akuerisinnaanngilaa. Taamaammat inerisaanissaq aatsitassarsiornermi aamma pisariaqarpoq, aamma partiit tamatta taanna isumaqatigiissutigivarput, inatsiseqarpugut. Taava atagu takutigut aalajanginnginnitsinni, taannalu aamma suleriusiuvoq. Kisianni soorunami savaateqarneq aamma inerisassooq, aamma takornariaqarneq inerisassooq, aamma taakku akeqarput. Uku aatsitassat ataasiaannarput pigigassaapput. Taakku piiarneranni atagu uku ataavartumik inuussutissagut piffissaq ungasissuk isigalugu inerisartigit, aatsitassaninngaanniit akilersorlugu ilaatigut. Múte, ukua soorlu ila Kujataani inuutissarsiornerit attatiinnarsinnaappat imaluunniit illit qanoq isumaqarpit? Uani Kuannersuit Narsamilu aatsitassarsiornissaq eqqartortillugu. Qaqqap qaamaninngaanniit piiaaseqartissaavoq, savaateqarfiit ungalusimavaallusooq taanna qaqqaq. Tassanilu piiarneqartissat ilaatigut uranip, thoriumip, qinngornerni ulorianartut allat arlariit tassaniipput ulorianassillit siammartinneqarnaveersaaqqissaartissat. Kisiannili aamma eqqaamasariaqarpoq tassaniippoq fluori imermut pujoralanngorluni akulerukkaangami ingerlaannavik arrortartoq. Taakkua tamavimmi siammarterinik taakkua eqqaamiuinut ingerlanneqarsinnaanngilaq tamanna, tamannalu uppernarsarneqarsinnaavoq pissutigalugu fluorip qanoq ulorianartiginera inuussutissarsiornermi oqaluttuarineqartartarami ilisimatuuninngaanniit. Aamma nunalerinermi aamma ila akisuuvoq. Nunalerineq nunatsinni imminut pilersornitsinnut toqqammavinnut annertuunut ilaavoq, aamma ingerlattariaqarparput nunatsinni inuit sulisinnaallutik pikkorillutik ineritissimasaat nammineerlutik. Una akisariaqarpara Inuit Ataqatigiinni arlaleriarluta saassussisaqaqattaarmat. Inuit Ataqatigiinngeeq uranimik angissagaluarput allamiittuupput. Naamerluinnaq. Inuit Ataqatigiit uranimik naaggaarpugut, aamma taanna ersariffaaritsumik siuap paasisariaqalerpaa massakkut. Aammalu una Jens Erimminngaanniit Inuit Ataqatigiinni saassussistaasoq. Tassalu 2007-8-milu akuersissutit tiimi tunniunneqartup toqqammaverpiarivaa 2007-8-milu. Aap, 15 kilometer takitigisumik peerseqarnikuummat. Tassa Jannaap Jens Eriup oqarnera toqqissiallaatigaara tassani aamma oqarami pilliuteqartoqassanngitsut inuussussarsiutini allani. Taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Taamanna oqariarlunga aamma uani aallakaatitami erserpoq Claus Frederiksen Tasiusaminngaanniit nammineerluni Norgemi misilittagaqarpoq. Tassami misilittaanermini takusimavaa qinngornerni ulorianartunik akulinnik ila savaateqarfimmiinnikuulluni Norgemi. Tassanilu kingunerisaa eqqartorpaa qanoq iliuuseqartoqartariaqartoq, taamaattumik tassani ersereerpoq pilliuteqartoqariaannaavoq, ila tamakkua tamaasa qulakkeertariaqaratsigit, imaanngitsoq uanga oqarama imaluunniit kisianni inuiaqatigiinnut toqqissinissaa pingaaruteqarpoq, aamma savaatillu toqqissinissaa pingaaruteqarpoq, aallakaatinik takuagut toqqissisimanngillat, ernumapput, tamarmik pinngitsoqaratik ernumapput, immaqa ataasiakkaat kisiat eqqaassanngikkaanni, kisianni pingaaruteqarpoq taakku aamma toqqissinissaa. Atassut, nunalerineq pilliutigisariaqarparput? Naamik, isumaqarpunga aallaqqaataaninngaanniit isumaqatigiittorsulluta oqartugut avatangiisinut inunnut allanut uumasunut sunniuteqanngippat aatsaat aatsitassarsiorneq qinnuteqartoqarpallu aatsaat aallartinneqarsinnaavoq. Taanna paatsoorneqarsinnaanngilaq, isumaqarpunga taanna assersuutigissaanngitsoq. Kisianni nunap pinngoqqaataani aamma nassuiaasartut tamakkua pikkorissorluartut taasa professorinut taaneqartartut nassuiaanneqartarpugut, pinngoqqaataani nunap nammineq aniatitai taassuma ulorianarsinnaaneri, taamaattumik aamma nuna attorneqartariaqartoq. Assersuutigiinnarlugu aamma Narsami atuarfik taanna radonimik allatigullu annertuumik nunap aamma tassami ulorianartorsiortitsimmat iliuuseqarfigisariaqarsimavarput. Isumaqarpunga tamakkua iliuuseqarfigininnerit aammalu paasinnilluni suleqatigiinnerit. Aappi, ingerlattariaqarivut. Aappi. Múte, Siverth K. Heilmann oqarmat isumaqatigiittusi angaapput. Isumaqatigiippisi? Tassami tunngaviusumik isumaqatigiippugut aatsitassarsiornerup nunami maani aamma toqqammavittut ilaalluni inerisarneqassasoq. Taanna partiit tamarmik isumaqatigiissutigigaat qularnanngilaq. Kisiannili aatsitassarsiorfik ataaseq eqqartungaatsiarparput aamma aallartisarnissaanik annertoorujussuarmik suliniarteqarmat aamma partiit ilaanninngaanniit. Innuttaasut uani pineqarnerat eqqartortariaqalerparput, partiini immitsinnut uteqattaarinninnerput taanna soorunami uteqattaarujoorsinnaavarput, kisiannili matoqqasuni tamakkua sakkortunermik pisarniartigit innuttaasulli tusaasariaqakkagut aarlerisut pisariaqartitsisut paasissutissanik tamakkiisunik pinissaminnik taakkua siulliutigit aatsitassarsiorniat nunani allaninngaanniit nunami maani salliutinneqassanngillat, nunami maani salliutinneqartissat tassaapput nunap inui. Nunap inuilu tassaapput isumaqatigisaannaanngitsut, kisianni aamma isumaqatiginngisat aammalu naalakkersuisutut maaniikkaanni taakku sinnerlugit oqaluttariaqarpoq aamma naalakkersuisooqatigiinninngaanneersoq. Jens Erik akisariaqarput. Tassami aatsitassarsiorneq ineriartorusupparput, tamanna taanna tunngaviusumik isumaqatigiissutigaarput. Kattuffiup aamma nunatsinni anginerpaaq SIK eqqaannginnerani aamma Kuannersuarnut isumannaatsumik ingerlassinnaapput aallartikkusuppaa aamma taakku tusaasariaqarpagut sulisartukkormiut ilungersorput. Aallartissinnaasut isumannaatsumik, soormi aallartikkutsigit isumannaappata, tassami ilisimatuut upperiunnaarsimagutsigit, taava qaqugu upperilissavagut isumannaatsumik ingerlassinnaasut. Taavalu aamma ila nunalerineq, nalunngilarput nunatsinni akisoorujussuusoq assersuutigalugu, Savaara ukiumut 1000 kroner missaani nunatta karsianinngaanniit taperneqartarpoq. Kia nunatta karsiaq nalunngilarput angakkuagaanngilaq, nutaaq noorinik immikkutsugu imaarutissaaq. Taamaammat tamatta politikkerivarput aatsitassarsiorneq aallartittariaqarpoq. Una ataaseq kisima assortuustaagunarpoq. Kisianni aamma nalunngilarput Nuummiorporujuit London Mining pileruttormat akerliupput. Kisianni taamanikkut aamma Naalakkersuisut Inuit Ataqatigiit inatsit naapertorlugu sulipput. Uagut aamma massakkut inatsit naapertorlugu sulivugut akerliusoqaraluartoq. Pia naatsumik. Tassa, una ila arlalinnik ila isigineqartariaqarami. Jannaap aamma taava, soorunami, qinnuteqartut qulakkeertariaqaat assigiinngillat. Ilaatigut aamma ukua, sapusiaq qulakkeertariaqarpaat. Taakkunannga sapusiortussanik, taanna suliffeqarfik, qaammataanngilarluunniit Canadami sapusiaata ilaat qaartoorluni mingutsitsineq annertoorujussuupput. Taamaattumik tamakkorpassuit ila uanga, taannaannaannginnami, imaassinnaavoq uanga kisima taama ernumassuteqartunga naluara allat taamaannersut aamma ila tutsuiginassuseqartariaqarpoq taanna aatsitassarsiornermik qinnuteqarniartoq. Uanilu annertuupilorujussuarmik uanga nassuerutigisariaqarpara taassuma suliffeqarfiup tutsuiginassusaa uani annikitsuararsuuvoq nooriunngikkunik. Múte, arlaatigut isumaqatigiissuteqarpusi isumaqatigiissuteqarasilu. Ukua Kujataani massakkut inuussutissarsiutaasut qanoq pingaaruteqartigigamik? Kujataani inuussutissarsiutaasut tassa Kujataani inigisaatimik qangali pioreerput. Aammalu Kujataani inuussutissarsiut taakkua ineriartorsimapput ukiorpassuarni, aalisarnerigini, piniarnerigini, nunalerinerigini, aammalu takornariaqarnermi inerisaanik massakkut annertusaqqinneqartoq. Kujataani innuttaasut imminnut piginnaasatik aallaavigalugit inerisarniagaat inuit pikkorissutassaat taakkuupput maani nunami salliutitassagut siulliullugit tapersersugassagut. Taakkuupput inerisitsisussat. Ja. Nunani allaninngaanneersoq siulliunniaannarsinnaanngilagut maani nunami. Illit massakkut tassunga qanoq oqaaseqarpit? Tassa soorunalimi, inuussutissarsiutit aamma atasu massakkut mianerisassaapput kisianni eqqarsaatigisariaqarparput aamma massakkut Narsaminngaanniit inuit nutserput, soorlu uku nutsertut suliffissaqannginnamik arlaatigut iliuuseqartariaqarpugut. Oqanngilaa soorunalimi, tassami ammarnissaa kisiat eqqarsartariaqarpugut allanik massakkut. Status quo-innarluta takanani inuuinnarsinnaanngilagut arlaatigut inerisaasariaqarpugut. Ja. Naggasiinialissaagut. Una paasinngitsorakku. Ja. Naggasiivoq. Kuannersuarni. Kuannersuarni uranisiornissaq suli eqqartorneqarnissaa qularnanngilaq. Qulaarpaali tamaanga killeqarpoq. Qujanaq isiginnaarassi.